Belakang hambai tini sini Faisal Punjab sini news channel ini social media nog belakang hambai tini orang Faisal Paiman bagi sung tini kok sana tangi tongo abani bagi je lai thanai je sini TVS board ni je exam result longmani amna tei sung tini bisas kai nog nama ringmani apangna tini sini haste ganangai je sini serai rok je hanang pinang khajak ui tongmani je online me tini porikha khai tongibu tini je 20% borokno fail kai tonjakmani aboni karon tamo samawno tini sini state government chung tini saklainani tini thang tongo tamni himale sung miyabo nukha sini Assam Agartala road je sini monoghat bridge bwskango miya koyekta school ni sarai rok haino lama kasolaijak borok bo haino bongni bokha dumano phunuknani bagui borok miya phelengmani bagui borok lama kasolaijak nini gari kotor hindi mal ungo chikon gari hindi lai maya thangi maya kenke thangla jokholai mala yanglai tonglaika borok bwlaikhano jongjal khlaijak miya je sung thangi naika bongno sung kisa misa samorok bo marika tamni bagui himalay borok miya sapung borok miya lahar kasolaijak sapung je wati phaimano borok jotono miya bongni sago khlaijak sarai rok tamni bagui himalay sung state government obono sana nayo norok dati khayei sarai rok ni je problem ongoi tongmana abo taratari norok solve khaidi solve jodi no khlaimai ang kaisung chini state government ni against sung bajanai sung andolon khainai kotor andolon khainai tani bagui himalay borok asakai sarai rok no thungui tonika je boni thani kuno solution taksuk jorotoi khlainani borok kuno lama sanamui maya sarai rok asuk kurung jaga o lengui tongo bujagui tongo bo bai proshashan choli tongo chini Tripura hao asuk je proshashan rok asuk durbol ongoi tanga je tini sarai rok thinangni je jati borok tini lama o nokori tini borok nabalok nabalika borok tini class 10 o pori tongnai rok borok tini o hake nokori choba khainani nangkani tini result ni bagui nijini future o je sanamnani je imang nukmani aborok no borok tini borok niji baithang tini student tini asugui borok tini andolon khaina nangka government ni against abo hake tam khaingai tongmanba tini masa sarai rok talent sarai bo tini omti jaga rok phelangai tongmani obhai bo sungnuka tini je jaga 500 marks 700 marks ni jaga 900 1000 marks phaimani bo nukha chung tini hake bake engne ba sung orono sung saimaka je state government bosuk jorati bongni proshashan kam kai chalok tai chaluk yangai tong abo pura poriskar sung nukha borok bake sarkar chalok tong tini sarai rok haino abo hake lama kasui tini buye bujagui police proshashan rok borok tamin chanan bono tini buri basara sala basara bahine tini bokrok phatijak sung nukha nongni social media bising pina sung nugui tong ob hake sini o jaga bahino ob haingai tongo miya ni simi oskana simung mani miya bahino borok tini sapung horni 9ta jora sung sini finance secretary state central committee ni borok miya horni 9ta jora borok bai kok sawui borok miya abono solution khai bongno yakari mar hoka bongno sung kok marika sung nongni loge tongnai jodin state government nongni solution khari angka problem solve kari angka oba hini sawoi miya horni 9ta jora bongno kaham kai naya ko bongno bujuga go mar abo tamni bagai hakeng nan kok laiba oba hake tongnan kono kok re tini state government asaka borok sabka sat sabka bikas tini tongthini tini sarai rok pointo tini result ni bagai lama nokhor borok andolon khainano auto sung kono dino mane nemiya agami dino jodin borok kaham podokep na yangai sungomna ekdom jor andolon khlai sungomna jeska pano sung sarai rok no saito khaina ang koni sini finance secretary bikisa kongnar tumia ni beba Semia je onakto cintakung masa cintakung omen YTF ni leader atlet kolam sarane bahano kol khika gang logo na sport fainai phika onno khaje student dok phungni simi je borok je road block khai tamane na government borok fainai phio na kuno khayo जों थांनाय बरा कक साइ कुन मते कक साममा बंगना जों बुजगै बंगना जों उइदर खायगा बंगना रोड ब्लॉक जे खाइ तंगमने न गांग हरा साना नाय माखाय जे स्टेट गवर्नमेंट न ना बरा पब्लिक नि जे कष्ट जे फुंगनि पाब्लिक रक जे रोड ब्लॉक जे कासुजाक तंगा
na bong ni problem na bara bujo na student ni khorong na bara khnao je kaisa supreme court je judgment ni kham ni tui kaisa o jaga clear se mention khajak dong je student dong na man jodi exam ya khai kemne fail khaimi ya bong na o jaga borong tini nukja khai tini Tripura state government ni je Tripura state government ni bukhakte nukja kha je borong je high court supreme court na order no borong respect hai kya borong judgment ase gorona sana nahi angkai je supreme court ni judgment bahi ke borong respect reman obase je jaga CBSE boro chondo ka 99.4% pass ke marika o jaga tini Tripura o student rok jore o jaga exam niya bode nang bahi ke fail ke rimang ka o jaga অনেক জন student ni question borong ni question bong jaga thing na to ko je jaga boro exam siria no borong bahi ke fail ke rimang ka gom nang sang nai makai state government na bong na bono jore o ko ekdin missing o jore solve ke rimya khai jeng YTM ni bukhaktui जों नांखाय legal action नाय legal way थांनाय जों इयागा जों movement थांनाय ताके सानामो जोङो जे बाक्सा जागा नजा दङ student तै अनेक जागा politics चलै दङ नबंनो तै फेनो नबंनो कासे security रिमेया नों अन त student organization बंनो सालि आं बुं गाय जे मेन जों खलिया अबाय त बेलाय जाया जे student न तै जे politics सेमार ताके सा sini ruling government ni tinta student organization nang borok to student organization ni tui se borok somjajago bong ni je jaga borok tini je jaga borok justice maya o jaga borok tini student ni ungi basana magi se bong na je jaga bong na organization somjajago o jaga borok tini ruling government ngi borok siringa tang student organization borok juri asana student ni tui se borok asai jago kai borok student ni je problem nang na aba naina nang bang ni sung mia sarigo sini team thangka YTF ni sini 40 koromsara block committee ni thangka sini ta khong thangja borok thangai mia borno muri rok rompe rok thalik rok obhaike borok mia bagiri ka borno borok mia sapung mai masaya en bagai borok lai khana sat belaijak aboni bagai samro kisarikha sini 40 koromsara YTF ni bukhakti khai angkai sarigo haino songbai no sini jara central committee ni tongmai sini tapok kisan sini finance secretary state ni bo thangjak tai ang ni je bai thangbo thangka thanga borgo thanga ang malai bongnang sabuka je songbo nongni logi tongo song jodi nongo problem solve khairi me ang angkai songbo wansugoi tongo songbo nongni uklogo tongo songbo haino nongni bagai state government tara podokhyep na yang angkai bongno wansung kaham kai na angkai song norway baksa fight khainani ready tongoni cycle ka bongno mia borgo gosika ঠিক আছে songbo nong logi rinai songbo tongmai nong logi nongna songnangnai abhayani borok saka kang bongno obono kok kasari kaboka ঠিক আছে norok kaham kai je nongni samung norok tangai thangbe song nong logi tongni paithago sini finance secretary bo haino paithak jora bo tongrokha jaga bo hori 9ta jora sini YTF ni 40 koromsara block committee ni ba sini kangma tapok tong borok mia logi rikha 9ta jora kok samang bongno song mia withdraw khalai maka bongni chobana bongno song omono kok rikha nong logi sung tongo tabana de samani yagulo borok mia withdraw khaika bongni chobana obhaken borok mia thangraka tar jodi bus kango borok kahamakai state government omno podekhyep na engkai song bus kango movement khainani ready tong hambai dete kaisa ko je student hai ka borok songnai rong je demand no pora khaijai pora anya khe no YTF ni bukhak tam choba khaijang song wansung laijak sini sara Tripura sini YTF sini baire bo tong sini YTF members rok jotono song jotono salaikha song salaimani yagola song obono decision haka je phainai boskango jodi state government sini student phainani thinang chakri rokno jodi hamaka borno legal point by khe jodi no angko borno podekhyep na yang angkai song haino legal ti thangai song borno bhaike chobai man songomno wansuk lajak song baki khlaiman songomno khlainai je ago tolar obo de songnai rong nai yago je police proshashan ni
bukak ke yakti sajak mane tilin abani bukak tam sana abo to sanani sini bukhukti kun phailia tamni bagai himanila mane kaisa student nangna ini bor naki 18 plus ongkha bor jutono 16 17 বছর sare rongnang borok o jaga nabalok nabalika borok tini srungui tongo borok rajniti bai kuni sia borok rajniti tamo borok abo saimia tamni bagai hingangkai borok tini online exam ngai tong tini CBSE board je jagao 99% pass khlari hoka a jagao tini TBS ni problem ma tamo tong naki bong aro na kebi mung tongo na political faida na nayo naki game thungna nayo sungabo kun buji malya sung poriskar sung saimano a jagao state government BJP tai IPF te coalition sarkar pura failure sarai rongna borok ham khlaina naya future borok sarai rongna ti political thungna nai tongmana sungoro clear ke saimangka aun bagai jodino omno kahama kai buskang koyekdin bising jodino borok omno kahama kai ek sonai meyang angkai sung aboni bodala sung buskang chino white tape ni sung kahama kai soba khani sung wan sokya tini borok tini sarai rongna lathawa bukha bongna rifirika abo bojaga ain tong je jaga sarai ra student rok student ka sini society ni borok muni chini society ni borok future borno tini chini samaj sanamjago borno tini chini desh sanamjago a jagao tini borok bhake buri bosarongna chela bosarongna borok boi bokor khatirika baksa balengka baksa kalaika baksa makharka abo bo সংবিধান tong je chrairong ake boya koi borok khlaiman aun bagai sing sawo taratari action anani ngthong state government kai sina white ya basuk tongla ang belai khena omno khakhamo tai nasilmung phayo sini chrairong no bhake bumani bagai tai oba ke rifirgai harassment khaiman bagai borok o jagao bongni legal fight khai tong borok a jagao bongni je manthai je bongni sabta je borok kogri je kognar yang mani o kogna si borok tini soba khai tong an bagai sarai rongno bang haina hai koinai norok nasingi tongli sungnongni logi tongo sung buskango tamkhai sung bongni against sung legal fight khai norno sung yogri man sung amno chesta khainai